Nyob zoo ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua. Hnub no kuv zoo siab rov qab tuaj ntsib nej txhua leej txhua tus. Kuv tsis yog ntsib ib leeg xwb na, kuv tuaj ntsib nej txhua leej txhua tus. Zaj lus hnub no kuv yuav tuaj hais rau nej, kuv hais tias tus neeg zoo yuav tsum tau zam txim rau tus neeg phem, los yog tus neeg zoo yuav tsum tau zam, tus neeg coj zoo yuav tsum tau zam txim rau tus neeg coj phem thiaj sib haum xeeb tau na. Mas yog li no, hnub no kuv tuaj hais lus ntsib nej sawv daws dua ntxiv, hais rau peb ib tsoom Hmoob nyob thoob plaws ntiaj teb no, Hmoob nyob teb chaws Amelikas, teb chaws Fab Kis, Nkilis, Australia, Canada, teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, teb chaws Nyab Laj, teb chaws Phab Mab, teb chaws Suav, tag nrho peb tsoom Hmoob nyob thoob ntiaj teb no. Kuv tau hais lawm hais qhov tseeb, thiab hais qhov tiag, thiab hais qhov meej xwb os, tsis lam dag ib zaug li na. Peb yuav tau ua ib tug neeg nav kis las me ntsis hauv lub siab lub ntsws na. Zaj ntawm no kuv yuav muab coj los hais ua lus piv txwv los yog ua lus Amelikas lus sample, los yog lus Nplog ua lus tuas yam. Kuv yuav muab kuv tej teeb meem uas thaum kuv los nrog kuv sawv los loj hlob ua neej, es nrog tej nom tej tswv sib leeb sib coj ua neej, tham qhia pub rau nej. Qhov ntawm no mais theem hais tias zaj lus no yog hais txog tej poj vam uas yus ua neej los mus, es luag lauj luag thau, luag saib tsis taus, luag rhuav tshem, ces yus tau nrog luag sib hais, poob mus rau tej lus uas tej laus hais tias noj tsis tau yuav tuag, hais tsis tau yuav swb. Ces cas pes lawm luag ua phem rau yus ces yuav tau nrog luag sib twv sib tawm tsam, sib leeb kom kawg siab kawg ntsws, sib hais kom kawg dag kawg zog. Mas yog li no kuv ib tug neeg raug ub pas xav ntau heev tshaj plaws. Lub sij hawm los nyob Looj Ceeb, nej tsis paub xwb. Kuv muab tham qhia rau nej, tham qhia rau nej mas tham ua piv txwv rau nej mloog mas txawm hais tias nej cov neeg tuaj nyob teb chaws no, sawv daws sib ceg npaum li cas, sib cav npaum li cas los sawv daws yuav tsum tig rov qab los ua zoo tau li kuv ua no thiab peb ua no na. Peb tseem ua heev tshaj nej lawm thiab, hais phem tshaj nej hais lawm thiab kuj muaj. Nej mloog zoo zoo tej lus kuv tham no rau nej mloog na, tias ua heev npaum li cas no na. Kuv yog ib tug neeg raug kev tsim txom los ntawm nom tswv heev tshaj plaws. Thaum ntawd kuv tseem hluas thiab, lub meej mom yog meej mom tham hluas nkauj xwb, tsis yog meej mom ua nom ua tswv. Ces cov nom tswv saib tsis taus. Qhov no yog qhov tseem ceeb na, thiab luag ntshai nyob tsam yus sawv los mus ua tau tus loj, ua tau tus hlob hais no los mas, luag thiaj ua, cov saib tsis taus los thiaj ua liam ua no los mas. Ces yog li mas kuv hais li no mas kuv hais coob coos mus txog qhov teeb meem no mas ntawm kuv tus kheej thiab no ntawm nais phoo Vaj Pov mas nais phoo cov tub hnov los kom tsis txhob ua lub rwj lub aws ncus. Kuv yeej hais kom hnov ntag na, es kom txo tej hwj chim ntag na. Nws txiv twb txo tau mas nws yuav tsum txo tau li nws txiv mas nws thiaj yog ua tau tus zoo neeg os. Qhov no mas hais meej li no na. Es kuv yuav qhia hais tias thaum lawv yau lawv tsis tau paub leeb ces lawv txiv leeb li cas no ces coj li cas no ces nim no lawv lub lawv txiv lub siab loj li cas no ces nws coj li ntawd thiab. Lawv txiv lub siab ceev li cas, ua dhau npaum li cas lawm los txo tau zoo tau no. Ces yog li no mas yus yog nws me tub me nyuam mas yuav tau ees raws yus txiv thiab, ees raws xam phaj kas ntiaj teb thiab mas thiaj yeej tau na. Mas kuv tsis yog cem os, kuv hais rau sawv daws kawm xwb na. Vim hais tias hais coob coos mus rau cov tau sib ceg li uas nim no Pov Hwm Yej thiab Naj Phoo cov tub thiab peb tus Pov Xyooj lawv cov no ua piv txwv na. Vim nej muaj tej xwm txheej teeb meem zoo li no ces nyob tsam nej nkag los tsis tau ua ke. Kuv xav kom nej nkag los ua ke mas kuv thiaj muab cov no coj los hais ua piv txwv rau nej hais tias peb ua neeg yeej tsis zoo tas tas. Hais li no na rau sawv daws na, es tej me nyuam loj hlob tuaj ces ho tsis paub leej txiv tej kev coj kev ua, ces ib leeg xav lawm ib yam, ces yuav xav tau tsis yog. Tab sis kuv hais no mas kuv hais qhov tseeb thiab hais qhov meej hais tias lawv txiv leeb los lawm npaum li no, ua cas lawv txiv twb ua tau zoo thiab, mas lawv cov tub mas tseem yuav tau txo siab txo ntsws mus li lawv txiv thiab no na. Mloog lawv txiv cov lus hais li cas rau kuv ces kuv hais li cas rau lawv txiv cov lus ces kuv muab tham ua ib qho chaw kawm na, kom sawv daws kawm os. Mloog zoo zoo na, ntawm no mus kuv yuav tham. Lub sij hawm no mas yog ib lub sij hawm uas tsim nyog tham lawm na, tsim nyog hais lawm na. Rau qhov cov tub, me tub me nyuam los loj tas laus tas lawm, cov Hmoob los tsis sib haum xeeb, ces nyob tsam cov Hmoob los ua tsis tau ib pab ib pawg, ces kuv thiaj tau muab coj los hais ua piv txwv rau sawv daws mloog hais tias mob npaum li no twb tseem, hais mob npaum li ntawd twb tseem nyob tau ua ke noj tau ua ke, ua tau pab tau pawg no na. Hais ua piv txwv hais rau sawv daws kawm, tsis yog cem sawv daws na, mloog zoo zoo na, tsis yog cem Nais Phoo tsev neeg os. Qhov no hais tias Nais Phoo leeb li cas no kom lawv paub xwb na. Ua piv txwv es sawv daws kawm na. Lub sij hawm kuv los mus ua toj xeem thiab ua nais koos, lub sij hawm ntawd mas toj xeem Ntsuab Txos, toj xeem Los Vas thiab Cob Moos Ntsuab Toog, nkawd ob tug mus foob kuv rau Nais Phoo Vaj Pov. Lub sij hawm ntawd peb mus nyob rau Phav Kheb lawm. Ces lawv mus foob rau Nais Phoo Vaj Pov ces kuv kuj tsis paub hais tias lawv mus hais li cas na. Tiam sis Nais Phoo ua Nais Phoo tsab ntawv tuaj rau kuv mas Nais Phoo hais li no, Nais Phoo hais tias thawm toj xeem Pham Nau, Mws Vas Xais, Khiam Xeev Khuam, Haij Thaj Xaj, Haij Thaj Tias Tuas, Lej Hiaj Hoob Phuaj, Xa Mas Xib, Nais Npab Nais Xoo, Khoom Thaj, Khoj Pais, Paj Cas Thij, Yuv Pas Doos, Khej Pas Doos, Ntaib Pais Paj Cas Thij, Coos Thawv, Phuaj Haus, Thaj Ham, es Cus Khoj Pais, Ti Xeev Khuam, Hais Liaj Luaib, Thoob Hais Hiv Liaj Luaib Laub, Coos Dab Kav, Npab. Nws hais tias kom kuv sau kuv cov laj mej pej xeem sawv daws mus zov lawm nraum poj nroog. Nws yuav coj cov thaj a ci yus ntawd mus ntau rog lawm tom Thoob Hais Hiv Xeev Khuam. Yog thaum twg yeej tas lawm, kuv mam li tau coj sawv daws rov qab. Hais li no, tab sis nws tsab ntawv no mas nws hais tias Phuaj Thaj Ham Npab no, Phuaj Thaj Ham Npab Khoom Thaj no. Ces yog li no ces kuv tsis muaj thaj ham npab. Muaj ib lub sij hawm ntawd peb los nyob rau Xam Thoos, mas Cob Moos Ntsuab Toog mus hais Nais Phoo, Nais Phoo muab tau 500 rab phom rau nws coj los rau nws cov laj mej pej xeem, ces ua tsib koos luaib, Ces nws ua tus nais koos pha thab ham npab, ib hlis yog 100 txhiab cov nyiaj fooj. Nws muab tau 300 rab rau Toj Xeem Ntsuab Txos. Ces nim no Toj Xeem Ntsuab Txos ua ib tug nais koos pha thab ham npab thiab ib hlis 100 txhiab thiab. Thiab cov nyiaj ntawd ib rab phom no yog nim no ib hlis no 1000 tau ib rab phom coj mus zov tsev, es yog muaj tsov mus rog los tau sib pab. Ces Vam Yaj wb mus ces nws tsis pab wb, nws tsis kam muab phom rau kuv thiab tsis kam muab phom rau nais koos pha Yaj Vwj Xa Thoos, wb tsis tau. Ces tom qab no yuav kom cov thab ham npab no mus nyob lawm poj doos. Nim no teb chaws tiaj tus mas kuv twb hais na. Ces nws ua tuaj mus rau sawv daws ces rau Cob Moos Vas Xais, yog Cob Moos Ntsuab Toog. Ces Ntsuab Toog xa cov ntawv tuaj mus rau cov Toj Xeem. Ces yog li no mas kuv tsis muaj thab ham npab. Ces Cob Moos Ntsuab Toog thiab Toj Xeem Nos Vas nkawd mus hais rau Nais Phoo hais tias kuv yuav khiav mus lawm nram Naj Ciab, lav 52, yuav mus raws li teeb Paj Tsab lawm nrad, hais li no na. Ces yog kuv mus nrad ces lawv muaj ua 22 leeg nais koos thiab 12 tug Toj Xeem khiav los nrog kuv nyob Phav Kheb ntawd mas yuav nrog kuv tsiv tag nrho tib si, ces yuav tsis muaj neeg noj mov lawm, ces kuv yuav tsis mus nraum poj doos. Yog hais tias kuv tsis mus nraum poj doos mas sawv daws tsis mus, yog kuv mus mas sawv daws thiaj mus. Ces yog li no mas kuv khav khab txoj hauj lwm no mas kev tsis tau neeg mus lawm nraud. Ces xyov nws mus hais nws li cas rau Nais Phoo Vaj Pov rau tim Looj Ceeb na, thaum ntawd kuv los nyob Phav Kheb lawm. Ces yog li no mas Nais Phoo Vaj Pov hu tuaj kom kuv tawm mus ntsib nws lawm pem tshav nyob hoom Phav Kheb. Ces lub Phav Kheb ntawd lub Phav Kheb uas lawv tuaj tua Nais Phoo Phaj Xawj tom qab no ntag no. Ces kuv tau mus, Cob Moos Ntsuab Toog thiab Toj Xeem Nos Vas lawv muaj xya yim cuaj leeg, cov nom tswv tuaj mus tos Nais Phoo rau pem tshav nyob hoom pem. Ces hu kuv, tso Toj Xeem Nchav Hwj tuaj hu kuv kom kuv mus ntsib thaj Nais Phoo Vaj Pov, nws tuaj pem tshav nyob hoom toob kam ntsib kuv xwb. Ces kuv tsis paub hais tias nkawd puas foob kuv rau Nais Phoo es Nais Phoo tuaj hais teeb meem. Ces yog li no mas kuv coj uas ib tug yog Nais Koos Vam Neeb, ob tug yog Nais Koos Neej Tsu, ob tug Nais Koos Neej Tsu thiab Nais Koos Soob Ntxhoos thiab Nais Koos Txhiaj Vwj, lawv tsib tug rau tus Nais Koos no nrog kuv mus thiab. Peb mus ntsib saib Nais Phoo tuaj hais dab tsi. Ces kuv yeej tsis paub tias lawv mus foob kuv Nais Phoo. Ces zaum no mas hais rau nej na, hais qhov ncaj lawm, raws li tus xam npav ntawd mas Nais Phoo tuaj coj kuv mus tua pov tseg, hais meej meej ntag na. Yeej yog tuaj coj kuv mus tua pov tseg ntag. Yog kuv mus nraum poj doos ces mus xwb, tsis mus ces coj mus tua pov tseg xwb ntag na. Kuv mam piav cov lus rau nej mloog. Nais Phoo tuaj ces Nais Phoo coj Koos Nras Tub Fwj Vaj uas nim no nyob pem Minnesota tuaj ua kav daws kaus na, ua kav daws kaus nrog Nais Phoo tuaj. Tus ob ces lawv coj Cob Moos Neej Thoob, lawv yeej sab laj hais tias leej twg thiaj hais tau kuv, yuav tsum yog Cob Moos Neej Thoob mas thiaj hais tau kuv xwb, ces coj Cob Moos Neej Thoob tuaj. Nej mloog zoo zoo os. Ces mus txog ces Nais Phoo tsis tau tau tuaj, ces Cob Moos Ntsuab Toog tias nej tuaj tom qab ces nej lias thiam sab tom nej na. Peb txawm sawv lias thiam tod ces Nais Phoo tuaj lawm. Nais Phoo caij lub me nyuam nyooj hoom me me, me nyuam nyooj hoom qav taub uas txaus peb leeg caij ntawd xwb, tuaj tsaws kiag rau tom uas hauv ntej, ces peb yeej tig xub ntiag mus ncaj tom peb xub ntiag ntag, tua cav nyoog kiag ces nais phoo mas chim thiab tsis chim los npaum li no, tuam phov ntws pem nqi plhuav nyooj tua es ntsiag kiag es hais lus hnov xwb ces tib plhaw hauv pem teb ces tuam phov ntws los, tuam phov ntws los rau ntawm kuv xub ntiag ces tsawv nkaus tes ntag, cev loo tes tuaj tsawv nkaus tes. Thawj lo lus nais phoo hais li no, yawg Uab Nyuab, yog vim li cas tiag cov teeb meem no? Ces nws hais lus Nplog xwb os. Yog kuv hais lus Nplog ces ntshe nej cov hluas nim no tsis paub. Cov laus mas yuav paub tab sis cov hluas tsis paub na, yog kuv qog cov lus Nplog rau nej os. Kuv yuav hais lus Hmoob kom nej to taub. Cov lus Nplog mas nws hais tias, ด้วยเหตุใด เมื่ออยู่กับข้าพเจ้านี่นะ ถ้าเป็นคนดีผู้หนึ่ง เป็นอย่างใด มันออกจากข้าพเจ้าไปแล้ว มามีปัญหาทึกๆ มาหาข้าพเจ้า มันด้วยเหตุใด ให้เล่าให้ฟังดู Hais li no. Lo lus no nws txhais tau hais tias, yog tim li cas thaum koj nrog kuv nyob, kuv saib koj yog ib tug zoo neeg, ua cas koj tawm plaws ntawm kuv mus es yuav muaj teeb meem tas zaj tas zog tuaj rau kuv li, es yog tim li cas tiag, koj hais rau kuv mloog saib. Ces nws cov lus nws noog kuv li no, ces kuv teb rau nws hais tias, โดยท่านนายพล ข้าพเจ้ามันบ่ฮู้หยังเลย แต่ด้วยอย่างใด มันถ้าจึงเข้ามาหาข้าน้อย มาหาข้าพเจ้า มันก็บ่สมควร ถ้ามาหาข้าพเจ้า ถ้ามีเรื่องราวอย่างใด สมควรถ้าเรียกข้าพเจ้าไปหา ถ้ามันจะไม่เหนียว มันด้วยเหตุใดถ้าจึงมาหาข้าพเจ้า ได้แบบนี้ มันข้าพเจ้าบ่ฮู้หยังเลย ถ้ามันหาข้าพเจ้าแล้ว ถ้าก็เล่าให้ข้าพเจ้าฟัง Kuv hais li no na, kuv hais tias, tim li cas koj thiaj tuaj cuag kuv? Tsis tsim nyog koj tuaj cuag kuv. Yog kuv muaj npa ham dab tsi, koj kuj hu kuv mus ntsib koj mus cuag koj xwb los pob, ua cas koj yuav tuaj cuag kuv? Kuv tsis paub ib yam dab tsi li. Yog hais tias koj muaj npa ham dab tsi koj thiaj tuaj cuag kuv no ces koj hais rau kuv mloog, rau qhov kuv tsis paub dab tsi li. Kuv hais li no na, ces nais phoo tso plhuav kuv tseg. Cov lus no mas kuv tsa tes tauj lub ntuj hais tias muaj tseeb tseeb tsis ntxeev nej cov me nyuam thiab tsis ntxeev nej tsoom Hmoob thoob ntiaj teb no na. Kuv raug uas pas xav npaum li no kuv twb nyob tau na. Hais li rau nej os. Ces kuv kuj yuav hais tsis tas li wb hais thiab os, tiam sis mas kuv hais qhov muaj tseeb kom nej to taub xwb na. Nim no nais phoo tso plhuav kuv tseg, nais phoo tig los mus rau tom xub ntiag mus rau tom Cob Moos Ntsuab Toog thiab Toj Xeem Nos Vas nkawd ntag. Nais phoo hais tias, ob tug yawg ntsuab, yog li cas tiag no, ua cas Toj Xeem Pham No ho yuav hais li ntawd? Hais li no ces Toj Xeem Ntsuab Txos tsis hais lus li lawm. Tiam sis Cob Moos Ntsuab Toog hais li no, nws hais tias, nais phoo, 22 tus nais koo thiab 12 tus Toj Xeem yuav khiav nrog nws mus lawm nram lav 52, yuav mus raws li teeb lawm nram Naj Ciab. Mas cov Hmoob hauv uas lub Phav Kheb no mas yuav khiav raws nws tag nrho lawm nrad, ces kev tsis tau ib tug neeg mus lawm nraum poj nroos, mus zov poj nroos li lauj. Yog hais tias tus Toj Xeem Pham No no mus nraum poj nroos mas sawv daws thiaj mus na. Kuv muaj 13 tug Toj Xeem, ces nws tsis mus ces 12 tug ntawd tsis nyoo mus li. Hais li no, mas nws yuav khiav mus raws li teeb lawm nrad, mas saib koj yuav hais li cas, ces cov pej xeem yuav raws nws tag nrho na. Thaum hais li no tag nrho ces nais phoo ntsej muag liab tag nrho ntag, chim heev kawg nkaus li ntag. Nais phoo yeej xav hais tias yuav tsum yog li Ntsuab Toog hais lawm ntag no na, yog li cov mus Ntsuab Toog hais lawm ntag no. Ces nais phoo tig loo rov los txog ntua ntawm kuv xub ntiag ntag. Ces nais phoo los ris tes kiag, nais phoo los hais rau kuv hais tias, ne, koj tseem yuav hais tias tsis muaj dab tsi? Hais rau koj na, nom tswv faib sawv daws ua, teb chaws sawv daws nres thiaj yog. Mas yog li no mas koj yuav tau coj cov laj mej pej xeem no mus lawm nraum poj roos, mus zov nraud. Txog hnub uas peb mus ua tsov ua rog sib ntaus sib tua thoob him yog peb yeej lawm, peb rov los nyob ntawm uas poj roos cov thaj ntawd, lawv rov los nyob ntawm poj roos, mas koj mam li tau coj sawv daws rov qab los tsev, nej yuav tsum mus pab. Kuv twb them ib hlis ib phav rau ib rab phom, ib tug nais koos pha no kuv them nim no 100 phav rau ib tug nais koos pha. Yog li no mas koj koos luaib thaj npab ntawd nyob qhov twg koj cia li kev mus. Hais li no ces nrog koj mus. Kuv ces tsuas muaj ib thiab ob xwb na, kuv tsis muaj dab tsi nrog koj hais na. Hais li no, lo lus ib thiab ob no mas nej mloog zoo zoo na, muaj ciaj thiab tuag xwb no na. Yog kuv mus nraum poj roos ces kuv ciaj, kuv coj cov laj mej pej xeem mus nraum poj roos ces kuv ciaj. Yog kuv tsis mus nraud ces kuv tuag, coj kuv mus tua pov tseg xwb no los mas. Lo lus no nej to taub los mas na. Ces nws hais li no lawm puas yog, nws hais tag nrho nws cov lus li no. Ces kuv xav zoj, ua li cas los tsis tau tes li lawm. Kuv thau loo nws daim ntawv uas nws ua khas xaj tuaj coj los nyeem kiag ntag. Kuv tsis piav li saum hauv paus los mus, kuv piav kiag cov ntsiab lus xwb. Muab nyeem kiag rau nws mloog tag nrho. Ces kuv hais tias ne, koj tsab ntawv no koj tias thawm thub thub thaj taj xeem, haij phaj thaj xaj vaj, nais pas cuv npam nib, phaj thaj a ci yus khob pais, paj cas thij, xiav khuav lej thoob hais him, haij phaj thaj kev kev au phaj thaj npab, hiaj hoob phaj thaj npab tias tua, khob pais paj cas thij, yus thij paj doos khej paj doos, coo thawm phaj thaj a ci yus khob pais ti xiav khuav thoob hais him liaj nplaj liab phaj thaj coo dab kav npab. Koj hais li no ces hauv koj tsab ntawv ces yog koj yuav cov thaj npab xwb lauj, kuv cov pej xeem koj tsis yuav lauj. Yog li no koj xyuas hauv cov npas xis ne, kuv puas tau noj koj ib hlis ib phav nyiaj ntawm cov phom ib rab phom 1000 nyiaj tau ib hlis. Ib tug nais koos pha tau 100000 nyiaj, kuv tsis tau txais koj cov phom npab. Thaum peb tuaj rau Xam Thoos koj muab tau 500 rab rau Coob Moos Ntsuab Toog, ib hlis 1000, yog ib hlis no 500000 nyiaj. Koj tseem ntaus 100000 nyiaj fooj rau thiab. Toj xeem no vas, yog koj kwv tij Hmoob Vaj, koj muab 300 rab rau nws thiab, nws ua ib koos pha thaj npab, ib hlis koj ntaus 100000 thiab. Ib rab phom no 1000 nyiaj, 300 rab yog 300000 nyiaj cob rau nws thiab. Kuv tsis tau ib yam dab tsi ntawm koj li, kuv tsis tshuav koj nqi li. Koj daim ntawv koj yeej hais meej hais tias koj yuav cov thaj npab ntawd xwb, koj tsis yuav cov pej xeem no. Yog li no mas koj hiaj hoob cov thaj npab ntawd mus paj cas thij xwb no. Ces kuv tsis yog thaj npab kuv thiaj tsis mus. Mas tam sim no hais li no, koj cov nyiaj uas ntawd tau peb xyoos no, cov nyiaj ntawd raug pes tsawg muab los rau kuv. Cov phom ntawd nyob qhov twg lawm muab los rau kuv. Yog muaj npaum li no tiag, cov Moos Ntsuab Toog ib hlis 500 txhiab, ib hlis 100 txhiab nyiaj fooj, ib hlis 500 txhiab nyiaj thaj npab, 500 rab phom nyob qhov twg? Muab los rau kuv, yog kuv mus tsis tau kuv mam txhaum koj. Yog kuv mus tsis tau, kuv tau noj koj tej nyiaj txiag, coj koj tej phom coj los pov tseg, kuv txhaum koj, koj muab kuv tua tau. Yog koj tua tus Txhiaj Sawm Zoo, tua ib tug, yuav sawv 10 tus, tua 10 tus yuav sawv txhiab qas pua tus. Yog koj tua tus phem, tau tus phem, tua ib tug yuav tuag 10 tus, tua 10 tus yuav tuag qas phav qas pua tus nrog. Koj paub li no, muab cov phom ntawd rau kuv, muab cov nyiaj rau kuv qhov no, kuv mus. Thaum kuv tuaj ntsib koj, kuv yog Hmoob Xyooj koj tsis ntseeg kuv, Faj Yaj yog Hmoob Vwj koj tsis ntseeg Faj Yaj, koj tsis muab rau wb. Ntsuab Txos yog koj kwv tij, Toj Xeem Ntsuab Txos yog koj kwv tij, koj ntseeg koj muab rau nws. Nim no Cob Mus Ntsuab Toog yog koj nom koj tswv, koj ntseeg siab koj muab rau nws, koj tsis muab rau wb. Tso hnub no nws muab nyiaj txiag noj tas, thab ham npab tsis muaj ib tug, tso yuav kom wb mus, kom kuv mus sawv them nws cov thab ham npab. Koj xav zoo na, koj zoo siab zoo, koj tsis zoo, wb mam mus sib hais nram Kab Xuas, nram lab thab npas Vees Cas. Kuv kuj yog ib tug khab lab xab kas hauv lab thab npas thiab. Kuv yuav tsis nyoo tuag ntawm koj xub ntiag na yog coj li no. Thaum kuv hais kiag li no tag nrho, ces kuv tsis zoo siab lawm lauj, ces nws tsis teb li los. Ces kuv hais tias, niaj no mas hais no rau koj na, yog koj muab tsis tau cov ntawd los, koj sim ntsia saib, kuv yog Vaj Foom ib lub neeg, tam sim no koj tus kwv ntawd nws muaj peb tug poj niam, peb lub fais yuav pes tsawg lub caij tsis tas, tsev muaj pes tsawg lub nyob Vees Cas caij tsis tas, nyob tsis tag. Kuv no tsis muaj yam li daim niag teb uas, daim niag av uas tsis muaj neeg ris chiv npoog. Kuv lam ua niag tau xeem thiab niag koos no rau khau khiab li no xwb na. Koj ntsia na, zoo li tsob tsawb uas tsis muaj neeg ris chiv npoog li. Koj cov neeg koj ris chiv npoog, mas koj cov nom tswv koj tiaj tab kuv pom. Yog koj cov neeg lawm mas txawm kwv ib ya cav taws los yeej coj peb lub hnub qub, es ib tug me nyuam nraum nraub qaum los yeej kwv ib ya cav taws coj peb lub hnub qub. Tej tus mas koj tseem ntaus ib hlis 100 txhiab fooj rau thiab. Koj xav na, tub pom ris chiv npoog, tub pom cov Hmoob Lis nrog kuv ib lub no kawm ntawv Vees Cas los coj hnub qub peb. Koj xav saib zoo li cas, Hav Choj ris chiv npoog cov Hmoob Lees, Tub Lwj ris chiv npoog cov Hmoob Muas, Suav Yaj ris chiv npoog cov Hmoob Yaj, Neej Tswb ris chiv npoog cov Hmoob Thoj. Koj hais puas yog? Tsuav yog cov no kwv tij ces tej tus dog dig los nej ntaus kaus mas das rau, muab hnub qub plaub rau, tseem ntaus kav daws kaus thiab, muab naj thij rau, ua tsis tau los niaj hnub dag xwb los, dag nej xwb los nej ntseeg. Luag tus ua tau ntseeg nej, hais nej tsis ntseeg. Mas yog li no mas kuv tsis nyoo mus. Koj ntsia na, koj thiaj paub. Koj zoo siab zoo tsis zoo ces kuv nqis rau Vees Cas, koj mam tuaj nrad sib hais tso. Yog kuv swb, muab koj tua, koj muab kuv coj mus tua pov tseg. Koj tsab ntawv no ua khas xaj tuaj tsis yog yuav laj mej pej xeem, yog yuav cov thaj npab uas koj tau xa nyiaj ib hlis ib phav rau lawm. Ces thaum zoo li no los puas yog, nais phoo teb tsis tau li na. Thaum ntawd mas kuv hais lus ceev dua nim no thiab os. Nais phoo teb tsis tau li ces yawg uas Cob Moos Neej Thoob txawm hais li no lawm: Yawg General Vaj Pov na, koj tos me ntsis tso na, kuv hais koj tso. Yog hais tias toj xeem Pham Nau tig phom qhov twg mas sawv daws yuav tig qhov ntawd li os. Yog hais li no mas ntshai kuv yuav tsis nrog koj hais na. Koj tua yuav tau tua tus neeg txhaum na, koj tua tus neeg zoo mas yuav yog li uas toj xeem Pham Nau hais ntawd na. Mas tam sim no koj cia li muab kiag tus Cob Moos Vas Xais rau toj xeem Pham Nau ua thiaj yog na. Ntsuab taug kev tsis tau ib tug neeg mus nraum poj nroov li. Yog toj xeem Pham Nau mus nraum poj nroov, neeg yuav raws mus nraud tas. Toj xeem Pham Nau mus nram lab 52, neeg raws mus nrad tas. Ntsuab Toog ua tsis tau dab tsi, koj tab nom tab tswv yuam kev lawm. Mas yog li no mas ntshai toj xeem Pham Nau tig phom qhov twg mas neeg yuav tig rau qhov ntawd lawm. Kuv yuav tsis nrog koj daws koj tab meem no na. Yog ua li no tiag os, koj tsab ntawv no koj yeej hais raws li ntawd na. Cob Maum Neej Thoob hais kiag li no ces Nais Phoo tws kev kiag. Hais kiag li no ntxiv thiab ces Nais Phoo tsis hais ib los li lauj. Xav xav ces Nais Phoo txawm hais li no lawm: Koj txhob tu siab. Luag hais tias nkauj txawg txawj, xaws tsis tau tshuav ib rau, txiv nraug txuj txawj, ntos tsis txog tshuav ib txub. Yog li no mas kuv yog tus coj nej, ces koj zam txim rau kuv. Koj pawg av thiab kuv pawg av mas tso rau ntawd, leej twg pawg tshauv, pawg twg yog koj pawg, pawg twg yog kuv pawg, pawg twg yog kuv pawg, muab hlawv ua tshauv los luag yeej paub. Ces koj cia li hu kuv ua Vaj Pov xwb ntag, tsis tas hu li yawg hlob li ntag. Koj thiab kuv mas mob yuam tsis tau tuag, ntshai yog kas muas npij tuag thiab txog hnub tuag xwb mas thiaj tuag tau. Kuv paub li no. Ces yog li no mas koj zam txim rau kuv, muab peb yam rau koj, koj ua siab ntev. Ib, koj rov qab tuaj nyob hauv kuv tsev, kuv ntaus ib hlis 100 txhiab pub rau koj, ua nyiaj fooj pub rau koj, tu lub tsev pem toj rau koj tuaj ua kam. Kuv hais cov thab ham ntawm qhov rooj kom lawv cov uas tas luaj ntawd pom koj cov neeg npab thiab cov poj niam tuaj xeem nyiaj npiab npas nas nyiaj ntsuag ntawm koj, kom lawv qhib qhov rooj rau cov ntawd los mus rau pem lub tsev pem koj mus ua kam pem koj nyob hauv kuv tsev no. Kuv muaj hauj lwm dab tsi mus qhov twg tseem ceeb kuv hu koj nrog kuv mus. Es tuaj nrog kuv nyob, kuv ntaus ib hlis 100 txhiab rau koj na. Thaum koj tuaj nrog kuv nyob tau 3 xyoos kuv ntaus 50 txhiab xwb, nim no koj rov qab tuaj dua, kuv ntseeg koj. Qhov ob, koj mus nim no ua ib koom thab ham, tam sim no tsov rog loj heev, ces kuv los coj cov neeg ua rog tuag coob heev, neeg tsis kam lawm ces cov neeg ntseeg koj. Tam sim no cov neeg ntseeg koj coob, ces koj kev thab ham tso, kuv muab ib koom phas rau koj. Txawm yeej swb los muab ib koom phas rau koj es koj mus pab. Hais li no na. Qhov peb, kuv muab khua xab duaj rau koj, cov nyiaj hoom uas kuv ya mas yog nyob rau Vees Cas, Looj Ceeb, Moos Cab, Nas Xus, Phuv Ciab, Luam Phab Npas, mus rau Npua Loos. Thub hem uas kuv mus tau mas koj tawm txog ntawm tshav nyiaj hoom mas kom cov kav xwm tub npawj ntawd cia li muab nyiaj hoom rau koj mus xwb, rau qhov kuv txhaum koj lawm, lig lawm, ces koj yuav mus kev thab ham tsis tha. Saib koj nyiam qhov twg, peb yam no koj nyiam qhov twg na, mas kuv nyob hauv tsev. Hnub peb mas kuv nyob hauv tsev tos koj kom txog 10 moos, koj tuaj kom txog ntawm kuv tsev, saib koj tuaj hais li cas, koj tuaj teb kuv na, es koj ua siab loj. Hais li no, ces kuv lus li no xwb na, es koj zam txim rau kuv. Yam li tsob txiv moj kiab, mas txi, mas hlob mas txi, cov ceg thiaj nres tau. Yog cia loj hlob tsuag tsuag txi txiv ncw heev, ces cov ceg nres tsis tau ces yuav dam thiab, mas koj txhob tu siab. Hais li rau koj. Nws hais li no na. Ces nais phoo muab lo lus xaus li no xwb ces nais phoo coj tsis tau kuv mus. Ces nais phoo ya plaws lawm ces thaum lub sij hawm ntawd mas cov neeg tav xis hais taug kev ntawm Phav Kheb los mus tos neeg rau Looj Ceeb, mas hais rau sawv daws hais tias nais phoo Vaj Pov tuaj cab toj xeem Pham Nov mus tua pov tseg. Tiam sis nws tsis nyoo mus mas lawv sib ceg mas twg xav mus saib mus na pem tshav nyob hoom Phav Kheb. Ces Phav Kheb los muaj ib lub tab laj muag nqaij muag khoom thiab. Ces tag nrho cov neeg muag nqaij muag khoom muag yeeb muag nyiaj, sawv daws muab vov tsuag tsuag tseg ces cia li tuaj xyuas wb sib ceg ces muaj ceem lawm, wb sib hais muaj ceem dhau ces neeg tuaj coob npaum li noj ib lub peb caug, poj niam txiv neej hluas nkauj hluas nraug tuaj tag nrho tib si. Thaum ntawd kuv hais lo lus no rau nej mloog, neeg ncaj heev. Yog neeg tsis ncaj mas muab lawv tej nyiaj tej yeeb nram tab laj no nyiag tsuag tsuag ev mus tas lawv los txog ces pawv tas tiag. Ces neeg yuav tsis nco qab yuav tej nyiaj ntawd tej yeeb ntawd li. Aub thiaj nco qab, aub muab lawv tej nqaij noj rov los txog ces aub muab nqaij luag ua luj ua liam puv qhov txhia chaw li. Hais kuj txaus luag thiab na, hais rau nej na. Ces zoo li no, ces nais phoo ya plaws nyob hoom rov lawm lauj. Ces nais phoo tig los muab Ntsuab Txos thiab toj xeem Nova, toj xeem Ntsuab Txos nkawd cem, cov mus Ntsuab Txos nkawd cem tag nrho ces, neb ob tug no dag dhau hwv lawm, ua tsis tau. Neb muab nyiaj noj tag saib neb yuav ua li cas na. Ces nkawd tsis teb ces nais phoo chim heev ces nais phoo caij kiag nyob hoom rov qab lawm. Ces thaum zoo li no na, sawv daws ris fua ces kuv tias nej txhob rawm mus. Thaum ntawd mas cov Hmoob tuaj mus mas coob heev os. Leej twg nrog kuv ua thab ham los peb mus lauj, tas no tsis ua los nyob luag ntuj yoog luag txuj, nyob luag teb yoog luag ci, nom tswv yuam lawm, tsis mus los yuav tsis tas, mus tso peb mam li sib pauv. Npuaj teg ces cov neeg sawv tsees nrog kuv hnub ntawd. Ces nyias qw nyias cov neeg ces kuv tuaj mus hais, caij kiag lub hais tuaj mus qw rau Phav Kheb ces hu xov tooj rau saib uas Phwv Kas. Ces sawv daws sawv tag nrho tuaj. Peb hnub xwb ces tau 374 leeg. Ces kuv muab kiag uas pib hnub ntawd ces nais phoo lawm ces kuv pib mom cov uas nyob ntawd ces yeej pib mom kiag cov luj fais. Muab 15 lub luj fais khiav tav xis ntawd ces kuv mom kiag, xa mus rau nram Mus Cab, coj pov lawm nrad li ntag, nais npab nais xoo, laus hluas tsuav xav ua thab ham ces kam nrog kuv ua ces mus, ces xa pov rau Mus Cab. Ces cov tuaj Phwv Kas tuaj txog los mas xa mus. Ces kuv thiaj tau mus ua rog lawm na, qhov no mas hais meej meej na, qhov no mas hais qhua cees na. Sib leb hnyav npaum li no, sib hais hnyav npaum li no, peb twb rov qab zoo tau na. Qhia nej paub li no na, nqe no hais tso tseg li no. Dhau ntawd mus nej mloog zoo na, nws zoo li no. Thaum mus fwv thab ham rau Mus Cab ntawd, yog muaj 354 leeg ces lawv muab koom das nrau. Ces yog li no ces Txawj Pov Vaj wb ob leeg tib txhij paj kauj, Txawj Pov tseem ua ntej zog thiab. Txawj Pov cov yog tau, yog li uas 400 tawm leej me ntsis, lawv muab koom das rau Tooj Pov tsis muaj ib tug tshem tawm li. Hnub peb fwv tag nrho lawv tuaj muab xab mob nyuv es xa mus ntaus rog ces nais phoo Vaj Pov txwv kiag Tub Pos thiab Ham Choj thiab Tub Lwm peb tug ntawd, tsis pub lawv ua xab nyuv rau kuv li. Ces nais phoo mam tuaj ua hais li no, nej mloog zoo zoo na. Tus neeg uas luag ntxub mas zoo li no, kom nej paub li no na, luag tsis nyiam mas zoo li no na, tsis yog luag phav luag phuaj, tsis yog luag phooj luag ywg mas zoo li kuv no ntag na. Mloog zoo zoo tej no ua qhia rau nej kawm xwb os, kom nej paub li no na. Ces Tub Lwj kuj hais rau kuv, Tub Pos kuj hais rau kuv, Ham Choj kuj los hais rau kuv tias, koj koom phas mas nais phoo Vaj Pov tsis pub peb ua na, kom peb ua Zoov Ntsuag lawv cov ntawd, Txawj Pov lawv cov ntawd tag nrho mas peb ua tag nrho, muab xab muab nyuv rau mas peb ua tag nrho. Tiam sis koj cov mas nais phoo mam tuaj ua no na. Ib me ntsis no mam tuaj hais no. Ces lawv mus ua lauj, coj cov nais koom loib koom phas, nais koom mus ua, muab xab muab nyuv rau ces yuav xa mus ntaus rog lawm. Ces ib me ntsis nais phoo ya ntxeg tuaj txog ces hu cov thaj lias thiam tos. Nais phoo tuaj txog ces thaj sawv tsees lias thiam. Ces nais phoo los hais kuv hais tias, koj cov pes tsawg? Kuv tias tag nrho yog nim no 374 leej. Ces nais phoo saib zoj ces nais phoo tias, ua coob heev lawm. Hais li no tuaj lawm puas yog? Nej mloog zoo zoo os. Hais li no, nej leej twg xav mus tsev ces kuv muab ob lub nyoos loj loj ntawd xa nej mus tsev. Ces thaj ham tawm thiam, twg xav mus tsev no tawm los nram no. Sawv daws tawm tag nrho tsis nyob ib tug li. Ces nais phoo tias, ua tsis tau tsis tau, ua li ntawd tsis tau, nej nyob twj ywm cia kuv mam li xaiv. Ces nais phoo rub tsuag tsuag tag nrho ces nais phoo suav ces tseg kiag 254 leeg xwb. Ces muab kuv cov thaj rho xa mus tsev tag nrho. Nej kwv cov phov mus, coj mus tso tseg kuv mam li kom nais koom pha tuaj nqa. Hais no xwb los. Ces muab kuv cov thaj tso lawm tas lauj, tshuav 254 leeg xwb. Ces sawv daws tsis zoo siab lauj, thaum ntawd tsis zoo siab los ua tsis tau li cas li lawm. Xa kiag peb mus, muab kiag nyooj los xa kiag peb mus ntaus rog. Cov no tawm rau qhov no yuav xa mus tsev, kuv mam xa mus tsev, ho cov no ces yuav xa mus ces muab nyooj xa kiag peb pov kiag rau npus laus. Qhov ntawm no luag tsis nyiam yus, luag lauj luag thau yus, qhia nej paub li no. Yog hais tias tseg cov thaj no muaj 374 leeg ces lawv yuav tsum muab koom nras rau kuv, muab xab muab nyuv kom txaus kuv. Cov thaj no tsis yog lawv kev kuv kev kuv xwb. Ces yog li no ces muab kuv cov thaj rho tawm kom raug ua 250 leej xwb mas 54 leeg xwb mas tsis tau thawm khab. Nim no muab koom nras rau kuv, tsis thawm khab muab nom muab tswv rau kuv, ces muab xov xam rau kuv xwb. Nws zoo li no na. Ces kuv to taub hais tias qhov ntawm no luag ntxhi mus ua thab ham es muab yus dov xwb, mas muab tua pov tseg tom ua thab hav xwb, tom hav zoov xwb no na. Kuv yeej to taub li no lawm na. Ces luag tsis muab xab muab nyuv rau kuv, mas rau hli saib puas ua tau hauj lwm mas muab. Tas li ntawd xwb ces xa peb mus ua rog ne, nej ntsia nom tswv lauj nom tswv, nom tswv thau nom tswv zoo li no. Tus neeg uas luag tsis ris chiv npoog, tsis yog luag phav luag phuaj, luag tsis nyiam. Nws zoo li no na, cov kwv tij, zoo li kuv no mas thiaj yog qhov hais tias nom tswv tsis nyiam, luag tsis nyiam yus, yus tsis yog luag phav luag phuaj. Kom nej paub li no na, ces kuv yuav tsum paub zam kuv lawm. Luag yeej tso ib tug neeg tseem ceeb nrog yus ua ke muab yus ntxuav ntag, tiam sis yus yuav tsum paub kiag tus neeg ntawd kom meej meej yus cov thab ham es muab zam kom dhau, nyob rau lwm qhov es kom tua tsis tau yus lawm na. Qhov no qhov tseem ceeb ces yuav tsum txawj coj na. Mas yog li no mas kuv tham li no rau nej xwb ces kuv thiaj tau mus ua rog na, tsis mus los luag yuam luag muab yus tua. Mus ua duab cas pes xwb lawm ces toj xeem los koj ua koj, nai koog los koj ua koj, nai thab ham los koj ua koj, es koj mus ua rog. No ces qhov ntawd yus ho xav hais tias qhov no mas yog kev xav lawm os, mloog zoo na. Kev txawj kev ntse nyob yus lub hlwb yus kev xav. Yog yus nrog lawv nyob hauv lawv tsev, ces lawv mus tom hav zoov, lawv mus ua tsov ua rog los mus qhov twg xwb peem, ces lawv kom yus nrog mus. Yog kom yus nrog mus lawv tsis nyiam yus ces lawv muab yus pov saum nyiaj hoov los rau hauv los tau thiab lauj, ces yuav khaws tuag lauj. Koj xav li no ces koj tsis kam mus nyob tim nws tsev lawm, tsis kam noj ib puas txhiab lawm, rau luag twb tsis nyiam yus ne. Yog koj ho mus ua rog es koj poob kas tau tej zaum luag tua tsis tau. Ua no ces kuv xum mus ua rog, ces sawv daws ho phoob kuv thiab ces yus hlub cov thab ham li kuv tham tham rau nej no lawm ces mus txog nyas los yus cuv tib si ntag. Cov neeg uas yus nyob hauv yus na koom pha ntawd mas cov neeg uas ntawd mas muaj ib txhia neeg mas yuav tau paub nws lub siab lub ntsws, ces cov ntawd yuav tau mais pem kom dav kom txav deb yus me ntsis, yog txav deb ntawd nws me ntsis sib cuag tsis tau li, kom nws paub li no. Ces noj kuj tsis txhob noj ua ib rooj mov tseem ceeb es yuav ib tug nai ces yus noj raws li uas tus nai ua nom tswv rooj mov ces nyob tsam luag lom tau yus. Ces thaj ham tsuab qhov twg yus tsuab qhov twg xwb, thaj ham noj phem li cas yus noj phem li cas xwb. Qhov no yog qhov npa nham, yus txhob hau luam yeeb, txhob hau dej hau cawv tsam luag lom tau yus, yus tsum poob kas yus txoj sia. Qhov no qhov npa nham na, mas yus pab yus mas Vajtswv thiaj pab yus, peb txoj lus hais li no. Ces qhov no qhov tseem ceeb na, kuv qhia nej, kom nej to taub hais tias sib ua npaum li no, txog qhov kawg peb kuj nyob tau ua ke kuj sib haum thiab, los ua dhau qhov ntawd los ua tsis tau lawm thiab. Mas nim no peb yog cais kis las tiag tiag, txoj kev txawj kev ntse ntse kom txaus kom zam kom dhau, txoj kev tuag, kev tuag kev ua yeeb ncuab sib zam kom dhau na. Npaum li no kuv tseem zam dhau lawm thiab lauj, hais rau nej paub na. Es nej sim xav saib yog zoo li cas. Qhov no kuv hais los tso tseg li no xwb yom, ua tsaug ntau ntau. Peb rov qab mloog dua lwm zaj, yog zaj tshiab lawm. Nej mloog kuv cov history no, nej kawm rau hauv nej lub siab lub ntsws, nej kawm tseg ua qauv cia. Nais phoo cov tub hnov los kom tsis txhob ua lub rwj lub aws ncu, kom kawm hais tias lawv txiv tus cwj pwm xeeb ceev coj li ntawd los, kuv tus cwj pwm coj li ntawd los peb rov qab sib haum tau, nyob tau ua ke noj tau ua ke, txog thaum nws rov qab ntseeg yus lawm, yus tsis muaj ceg tab nas phem. Mloog li no na, es nej kawm tej no, es nej sib ceg tas los nej rov qab muaj kev sib haum xeeb. Yog lawv cem yus tas los yus cem lawv tas yus cia li tsis sib haum xeeb lawm ces cia li yuav mus ua nyias ua nyias ib pab ib pawg ces yuav ua hauj lwm tsis txog twg li na. Kom nej paub li no. Kuv lus li no xwb, nyob zoo. Peb ntsib dua lwm zaus na los yog lwm daim kas xev ib tsam na.